Ọbokhian o. Ẹhẹ, wa bokhian o. Wa bokhian o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. All right. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bokhian o. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Ẹhẹ, yayi wa dẹghe mwẹ, rhunmwuda na kakabọ ba o. Yayi wa dẹghe mwẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ ugamwẹ, ọ ghi ma nẹ do. Ẹre na khin o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa bokhian o. Wa gia na erhunmwu na suẹn o. Ne ọ yan mwa, Osanobua mwa, uwẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma vbe do ga, ma vbe ye esọsi, ma vbe do ga ẹghẹ na. Ma rinmwian Osanobua mwa ne u rhie orhiọn ne ọ wan ruẹn tuorre yan mwa. Lahọ wo, iwinna ne ima winna na gie ẹmwẹ uhunmwu. Ima da gua na ne ima lo na gie hia ẹmwẹ uhunmwu, gie ma ne ima. Ẹmwẹ ruẹn la ma rhiọn. Ma vbe a ga khian dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, ọbokhian o, Osaẹtin, ọbokhian. Ẹhẹn, ọbokhian o, emwa ni ka rre ban, ẹghẹ ma na ka suẹn ban, ima da gua na ma he ma ẹghẹ ni, wa bokhian o, I dẹghe ruẹ ghẹ iyare. Ọbokhian o. Ẹhẹn. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na. Ọ ebe Matthew, uhunmwu iwe ne ọviẹn ihiẹn ọyan gie. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na. Ọ rre ebe Matthew, Matthew, uhunmwu iwe ne ọviẹn ihiẹn ọyan gie. Ọ de iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ na. Ẹhẹn. Wa ghi da họ o. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, ọre wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Hẹn, ma tie ebe ne ọ huanrẹn nian, ebe Matthew. Ebe Matthew. Uhunmwu iwe ne ọviẹn ihiẹn ọyan gie. Ọ khare wẹẹ, wẹ ghẹ gie Ọna vbe emwi ne iran tae. Ẹ Jesu na khama iran wẹẹ, mẹ nọ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Mẹ nọ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Ne iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na o, isẹ. Ẹhẹn. Wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Emwi ne ọ sunu vbe ebe ne ọ huanrẹn na ọrọre wẹẹ, Jesu vbe rhuangbe ẹre iran na si koko. Ohanmwẹ na gbe ẹvbo ne ọ lele Jesu khian. Jesu na wẹẹ wa gia gie evbare ne iran. Iran na wẹẹ evbare ẹ i gba obọ. Iran na wẹẹ ohan ọkpa rre emwa na, ọ mwẹ eka isẹn, ọ vbe hẹn ivbi ehẹn eva. Jesu na wẹẹ wa si koko na gie ẹre. Iran na viọ eka ni rre, iran na gie ẹre. Ehẹn ne iran na gie ẹre ba ẹre, ọ na wẹẹ ne ẹvbo ya fẹ tota, iran na tota. Ọ na wa gha gba hia fẹ obọ. Ọ na ye dekẹre, emwa ne ọ rri evbare dẹdẹ na gha re, a rhuẹn erriasan rriasan ivbi isẹn. A rhuẹn erriasan rriasan ivbi isẹn, ọ wa rri evbare ni. Ẹhẹn. Iran ghi ru emwi ni fo nẹ, egbe na wẹ Jesu ẹdẹ ya mu. Ẹdẹ ya mu ni ọ na wẹ ne avbe erhuanegbe ẹre la vbe okọ, ne iran ya ladian vbe obọ nọkpa. Rhunmwuda ọkpẹn zẹ iran gha ye. Iran na gele la okọ, iran na gha ladian vbe obọ nọkpa. Ọ ghi ye vberriọ, ọ ye vbe nẹ ghi muyọ muyọ, a ghi ghe egbe hii. Ẹho ne gbigbigbi na wa rre, ọ na gha mu okọ ni yo muẹn rre. Ẹho ne gbigbigbi na rre, ọ na gha mu okọ ni yo muẹn rre. Ọ na gha mu okọ ni yo muẹn rre. Iran ni rre uwu ẹre, avbe erhuanegbe na wẹ, I, ọsẹ mẹ i mwẹ, ọsẹ mẹ i mwẹ, vbe a i vbe rhie ẹvbo na, vbe a i vbe rhie ẹvbo na. Iran wa ghe, Jesu wa na ne uhunmwu amẹ dee, ọ wa ye owẹ lala uhunmwu amẹ dee. Afianma na fian na wẹ, hi, ọ na khin, ọ na khin. Ẹ Jesu na khama iran wẹ, mẹ nọ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ, mẹ nọ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Hi! Udu iran na ghi dere, udu iran na ghi sẹ otọ. Rhunmwuda afianma ne ọ te fian iran te wẹ, ọmwa na sẹtin ye obọ kan ghẹ nọ. Pita na khama na wẹ, Nọyaẹnmwa, de wẹ gele nọ, khama imẹ ne imẹ vbe a die uhunmwu amẹ ne imẹ vbe ye owẹ khian vbọ. Jesu na khama Pita na wẹ, lare. Pita na gele khian uhunmwu amẹ, ọ na khian vbọ, ọ na khian vbọ. Ọ ma ye kpẹ eva, ọ i ghe vbene ẹho ne ogbigbi ghe mu amẹ ye muẹn rre hẹ. Pita na, ọ na gha dinmwi, ọ na gha dinmwi ye uwu amẹ, ọ na gha dinmwi ye uwu amẹ. Ọ na ghi nọ Jesu, ọ na wẹ, Nọyaẹnmwa, miẹn mwẹ fan, miẹn mwẹ fan. Jesu na bu ẹre gha dee, ọ na ye obọ kan rẹn, ọ na, ọ sẹ kpaegbe, ọ na wẹ, vbọzẹ ye uwa na mwẹ iyayi ne kherhe? Vbọzẹ ne iyayi uwa na ye kherhe? Ẹmwẹ eva Jesu ta dẹndẹnrriọ. Ne okaro, ẹghẹ ne ọ na miẹn iran, iran na rẹn, iran ma rẹn diẹn nọ, ọ na khama iran na wẹ, mẹ nọ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Okiekie i vbe rre vbe Pita i vbe la uwu amẹ, ọ gha die odin, ọ na wẹ, vbe iyayi ruẹ na kherhe hẹ, ghẹ gie ohan muẹn. Vbe iyayi ruẹ na kherhe hẹ, ghẹ gie ohan muẹn. Emwi ne ima ha guan yan rhie ugamwẹ ọghe ẹdẹ nẹ na, ọre wẹ, u ghẹ gbe ne u na ghi mu nẹ, u na ghi mobọ yan ke ẹga vbe emwikemwi, u ye ẹro, esu vbe gualọ vbene ọ ya do rhie egbe ma ruẹn hẹ. Esu vbe gualọ vbene ọ do ya rhie egbe ma ruẹn hẹ. Erriọ do ya rhie egbe ma vbe erhuanegbe ọghe Jesu Kristi ẹdẹrriọ. Emwi ne ọ i khian wẹ, wẹ ghẹ mianmian wẹ Jesu Kristi ọ lele uwẹ dee. Ma eso gha la odẹ khian, odẹ iwinna nọ o, odẹ ugbo nọ o, odẹ ogo nọ o, odẹ ẹki nọ o, ọlọghọmwa ke ọlọghọmwa ne ọ ghi mudia khẹ ọmwa, ma eso i mianmian wẹ Jesu Kristi ọ vbe lele ọmwa dee. Jesu Kristi ọ vbe lele ọmwa dee. Ẹghẹ ne iran na biẹ eveva, ẹ Jesu na khama iran wẹ, mẹ nọ, wẹ gie ohan mu wẹ. Ye ẹro, ẹghẹ ne ima ma ho ghe Jesu lele ọmwa dee, ẹghẹ ne ima ma ho ghe Osa dẹghe ọmwa, Osanobua dẹghe wẹ, ọ mudia ke wẹ. Ọ na wẹ, rẹn nọ, ẹ i ọmwa ọvbehe, ẹ i emwa ne ọ gha ta ẹmwẹ mu ẹsẹ, ẹ i ọse ne ọ gha bu ẹre rre, ẹ i ọtiọnmwa ne ọ gha kha rẹn gha ru ẹre ru, mẹ nọ, ghẹ gie ohan mu wẹ. Ọ vbe kevbe kpa, ẹghẹ ne ọ ya khama Pita ne ọ la rrie uhunmwu amẹ, ọ na ghe la rre. Ọ ma he kpẹ eva, Pita ghi ghe, ọ ghi ghe, ọ ghi ghe ghẹ ho rre. Ọ na suẹn gha dinmwi, Jesu na wẹ ne ọ kpaegbe. Vbọzẹ ne iyayi uwa ma na wegbe? Vbọzẹ ne iyayi uwa ma na wegbe? Jesu wa ghe wẹ, ọ rẹn vbene iyayi wẹ kpọlọ sẹ hẹ. Ọta ne ọ nọ wẹ, wẹ gha dinmwi vbe uwa odian agbọn, u gha dinmwi vbe uwu ọlọghọmwa agbọn. Jesu ọre nọ wẹ, wẹ vbọzẹ ne iyayi wẹ ma na wegbe? Ọ na wẹ ne ọ kpaegbe, ẹ ghẹ gie ohan muẹn. Emwi ne iran tama ruẹn na wẹ, kpaegbe, ghẹ gie ohan mu wẹ. Ma eso gha khọmọ obọ yan ke ẹga vbe emwikemwi ne ima ru. Ẹghẹ ne iran fian ma ya suẹn afianma. Afianma. Afianma, ọ ka ru de mwẹ. Ma ni bun wa fian fian ma agbọn na. Vberriọ ọlọghọmwa rẹn rre evba hiehie. Ke gia fian ma fian, Osanobua ne ọ rhie iyobọ nuẹn ne u na khọmọ obọ yan ke ẹga vbe ọghe ne odẹ. Ọ vbe rhie iyobọ nuẹn ne ọ ya khọmọ obọ yan ke ẹga, ọghe na ke vbe akhuẹ. Ke gia fian ma fian uwẹ. Emwi ne Osanobua khama ivbi erhuanegbe ẹre ọ vbe tama uwẹ. Ke gia fian ma fian. Ẹghẹ ne iran na bẹghe yo bẹghe rre uwanmwẹ, Jesu na giẹgiẹ wa khian bu iran gha dee awọ ọkpa ni. Osanobua gha bu ruẹ rre vbe awọ ọkpa, vbe okọ wẹ gha bẹghe uwanmwẹ. Emwa eso do ẹki, emwa eso mu ugbo, emwa eso ye owa iruẹmwi, emwa eso bu owa. Emwikemwi ne da dọghẹ mu mwẹ obọ ne ọ ru, ẹho gbigbi ọghe agbọn, ọ sẹtin gha dee, ne ọ do gha bọ ruẹn, vbene a na miẹn wẹ emwi ne kulo, ke fianfian ma, ghẹ gie ohan muẹn. Ọ gha bẹghe ugba odieke wẹ Osanobua bu mwẹ rre. Pita na khama Osanobua, Jesu wẹ na bu mwẹ rre, miẹn mwẹ fan. Ẹ Jesu na khama wẹ, ẹ gie ohan muẹn, sokpan wẹ ghi yayi wẹ wegbe. Ẹ biẹ eva o Pita, a gha biẹ eva, ọnii gha wi. Ghẹ gie afianma fian. Afianma gha fian, ọnii ọ siẹn yayi wẹ. Afianma gha fian, ọnii ọ ma mu ẹtin yan Osa vbene ọ khẹke. Afianma gha fian, ọnii ọ mianmian emwi ne ọ kọnkọn ne Osanobua ka ru nuẹn. Afianma gha fian, ọnii ọ ma dẹghe eke ne Osanobua wẹ ne uwa rrie. Afianma gha fian, ọnii ọ ma dẹghe wẹ ọ i rre gba sẹ evba. Ẹ i rre gba sẹ evba. U gha rre uwu ẹbu ọvbe ọse ne u ma gba ku iran. Osanobua wẹ ne uwẹ gie ohan mu uwẹ. U gha rre ugbo gbigbi agbọn, ẹki ne u do ma rẹn vbene ọ ghi ye hẹ, ọ ghi bẹghe. Osanobua wẹ ne uwẹ gie ohan mu uwẹ. U gha rre uwu ẹzẹ ọghe agbọn, uwu edian, otọ rre, uwu obọ nọkpa, otọ rre. Ẹvbo ebu wẹ dee, Osanobua gha bu wẹ rre. Osanobua wẹ ghẹ gie ohan mu uwẹ. Wa ya fian mẹ, emwi ne u na mu sẹ ọre ya fian ma rẹn fian, afianma ọ ka gbe ọmwa. Afianma ọ ka gbe ọmwa. Ma na erhunmwu ẹdẹdẹ na ne Osanobua ya ekhọe wẹ gha mwẹ ẹtin ne ọ wegbe, ne ọ ya mwẹ iyayi ne ọ wegbe, ne ọ ya mwẹ imuẹtin yan ne ọ wegbe. Ọmwa ne ọ mudia khẹ Osa, ne ọ mudia ke Osa, ẹ dee. Eyan ne Osanobua yan vbe umu hẹn, te ọ muẹn sẹ. I wa sẹ ọghẹdẹ nẹ wẹ, wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na ho ne iran ladian ya do ẹki. Ọ wẹ iran wa suẹn, ẹki ma ghi de vbo, ọ ma i ma vbo. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na ke ọka, emwa eso na ke ogi, ọ wẹ, evuatọ wa rre, wa do gbe ẹvbo. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na ye ho ne iran do ẹki, ọ wẹ iran gha do ẹe, ehia wa kharha kua, wa rhia vbo. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na mu ugbo, ọ wẹ de amẹ ma ghi rhọ vbo. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na ye esuku, ọ wẹ ovbi iruẹmwẹ iran gha yo, iran ma rẹn ebe vbo. Ohan mu mwẹ, ọ si ẹre ne emwa eso na si ẹdẹ khian ladian yeye, iran la re, iran ma emwi ne iran gha yi, iran ma eke ne iran gha yi. Osanobua tama ruẹ ẹdẹ na, ghẹ gie ohan mu wẹ, ghẹ gie afianma fian uwẹ. Emwa ni bun rrọọ ne ọ gha ya kpe Osa, ọ gha ya kpe ẹgbẹ, ọ gha ya kpe ọmwa vbe ye emwi ne irẹn ma sẹtin ru. Emwi ne u ma sẹtin ru, ọ rua tatabọ. Osanobua wẹ ne u ru ẹre, ọ wẹ irẹn mudia ke wẹ, ghẹ gie ohan mu wẹ. Wa sẹ owa ẹre na khama ọse wẹ, wẹ ne ọ ghẹ gie ohan muẹn. Emwi ne ọ ho ne ọ ru ni, ọ gha ru ẹre, ọ i mwẹ uhunmwu, wẹ isẹ, isẹ. Ẹki ne ọ ho ne ọ do ni, ọ gha dọ, ọ mwẹ uhunmwu, wẹ isẹ, isẹ. Afianma ẹre ọ ka gbe ọmwa, wẹ ghẹ fian afianma, ghẹ gie ohan mu wẹ. Otiti agbọn na, ọ gha de gu ọmwa, ọ gha vba, ọ na gha sa kua vbe odaro, ghẹ gie ohan mu wẹ. Usun emwi ne ọ rre agbọn na, ne a sẹtin lẹ na, ọrọre ọlọghọmwa. Ọlọghọmwa, ọ rre agbọn na ne ima ke do vba, a ke biẹlẹ ima. Ima vbe sẹ a ye agbọn na. Ọlọghọmwa agbọn, vbene ima yan agbọn. Ọlọghọmwa agbọn, vbene ima ghẹ eke ne ima rrie. Ọlọghọmwa agbọn, vbene ima ghẹ mu sọe. Ọlọghọmwa agbọn, vbene ima ghẹ dẹdẹ hia hiehie. Ọlọghọmwa agbọn, vbene ima ghẹ dẹdẹ mudia ne ima vbe do deba ima. Afianma ọrọre ne ọ ka gbe ọmwa. Wẹ ghẹ fian afianma, ghẹ gie ohan mu wẹ. Emwi ne Osanobua tama ruẹn, ọ vbe tama imẹ, ọ vbe tama ima hia fẹẹrẹ. Ogbugbe agbọn ghẹ lẹga mwa, wa ghẹ gie ohan mu uwa. Ma nẹ do, ma fianfian ma gbe. Ma nẹ do, ma gu ogue gbe. Ma nẹ do, ma gbe iye eveva gbe. Ma nẹ do, ma wa mwẹ ilẹkẹtin ọghe imuẹtin yan ọghe Osanobua. A mwẹ ilẹkẹtin ọghe imuẹtin yan ọghe Osanobua, ọ yọ ọmwa bi eveva. Ọ yọ ọmwa ya yọ ọghe ọbo ya fi ha. Ọ yọ ọmwa ya zẹ ẹse, Osanobua wẹ irẹn zẹ ẹse ne a zẹ ne uwa nẹ, ma hia fẹfẹfẹ. Muẹtin yan rẹn yi ya yi wẹ wegbe. Ẹ ne a mu ne erha mu ne irri, ẹ ya mu ne ọmwa ne ọ ma rẹn, ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva. Wẹ ghẹ gie ohan mu wẹ. Emwi ne u ho ne u ru ni na fian ma rẹn fian, wẹ kpaegbe ne u gha ruẹ. Osanobua gha rhie omamwẹ ne ọ rrọọ nuẹn. Emwi eke ne u ho ne u yo ni ne ọ rre uwẹ orhiọn, kpaegbe ne u gha mu egbe ẹre. Osanobua gha rhie alahodaro ne ọ rrọọ nuẹn. Imuẹtin yan ọghe Osa, ima, Osa wẹ ne ima gha mwẹ imuẹtin yan kpa kpa kẹkan. Wa mwẹ imuẹtin yan ni, Osanobua gha ru ẹre nẹ, emwi ne u gualọ vbe obọ ẹre. U yọ Osanobua, u yọ Osanobua. Ma kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹnẹrẹ, wa gie ima na erhunmwu o, ne a vbe kpọnmwẹ Osanobua yọ. Eyan ne ọ yan ebe ne ọ wan ẹdẹnẹrẹ na ne ima tie, ne ima miẹn eke na mu ẹsẹ. Ma vbe mu ọghe ima sẹ, Osanobua vbe mu ọghe sẹ. Erriọ nọ, wa gie a na erhunmwu o. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uyi kevbe ekpọnmwẹ ọre ọ wẹ, urhomwẹ ọre ọ wẹ. Ma kpọnmwẹ ye Bible ne u mu ne ima, ẹmwẹ ne u ta ye uwẹ ẹre, ẹ i ma tie ẹdẹnẹrẹ. Ẹ i ma ya ga ruẹ rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta ẹre de fua. Emwi ne u ta ye Bible ẹre de fua. Uwẹ ne ima ghẹ gie ohan mu ima. Ma gele bu uwẹ rre nian, Osanobua ne ọghodua, ohan mu ima. Wẹ ọ yan otọ yan ukhunmwu, wẹ Osanobua, wẹ mwẹ ẹtin hia, wẹ dẹghe emwi hia, wẹ rẹn emwi hia, ma mu ẹtin yan ruẹn o. Ma mu ẹtin yan ruẹn vbe asọn, ma mu ẹtin yan ruẹn vbe avan. Eghian lẹga ba ma ye mu ẹtin yan ruẹn, ọse a lẹga ba ma ye mu ẹtin yan ruẹn, ma ma gba ẹko agbọn. Osanobua ne ọghodua, emwi ya fẹ ne ọ kan ima, ma mu yan vbe obọ. Ọ gha sọn nọ, ọ gha va nọ, ma mu yan vbe obọ. Ọ gha gbe nọ o, ma mu yan vbe obọ. Ọ gha mọ nọ o, ma mu yan vbe obọ, Osanobua. Ọ gha ki na do nọ, ma mu yan vbe obọ. Owa ne ma bọ nọ, ma mu yan vbe obọ. Okotọ ne ma fi nọ, ma mu yan vbe obọ. Ọghodua ne ogie, ma rinmwian ne u gie hia dun na ne ima, isẹ. Uwẹ ne ima gie ohan mu ima, ke ẹkpa ohan ghi mu ima. Ma gha zẹ owẹ vbe otọ, Osanobua, wẹ yan rẹn. Ma gha fi ewẹ, wẹ yan rẹn. Ma gha si iwan, wẹ yan rẹn. Ma gha ye obọ gbe ẹwẹ, wẹ nọ. Ma gha gie ẹmwẹ nọ. Ma gha mwẹ ọghọghọ, wẹ nọ. Osanobua ne ọghodua, ma rinmwian ne u gbe lẹga mwa, ne u wan lẹga mwa o, isẹ. Ye ukpa wẹ gba ma vbe odaro, ye gba ma vbe odieke, isẹ. Rhunmwuda ne ima ghẹ khian ebiebi o. Wẹ sẹ Ẹdo ne ẹvbo mwa, kene rre owa, kene rre isi. Eke ne ivbi Ẹdo rhirhi gha ye, ọghe Osanobua ne ọghodua, u rhie akhọ miẹn otọ ne iran vbe emwi ne iran ru, isẹ. U gbe lẹga iran ne u wan lẹga iran ru, isẹ. Ẹghẹ iran khian fi ẹbe. A vbe mu uzọla ọgbọn hẹn, ma mu yan mwẹ obọ o. Emwi ne a gha ru vbọ, eke ne a gha yo vbọ, iro ne a gha zẹ vbọ, evba gha re vbọ, evba gha da vbọ, obọ ruẹ ya ye. Lahọ ne u gie hia gba ne ima o, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹsọhẹ ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, a wẹ ọmwa ghe Osanobua, akugbe orhiọn ne ọ wanrẹn deba mwa o, tuorre ne deba mwa o, ugu ima gha rrọọ, ka aro ne ima ne u ke iyeke ne ima, a sa mwa ne u wa ru gu emwa, te ima vbe gha ra, ta sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Hẹn. Isẹ, wa hia be evba o, wa bu gie wa hia nọ rre, ọtẹn ima Harrison, ọ bu khian o, Osaguẹrọ o, erriọ vbe nọ nẹ Osagha. Iye nọkhua rre evba o, iye nọkhua Osagha, wẹ sẹ iye nọkhua. Ẹ ne du ga mwẹ, I dẹghe wẹ o, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ. Ke iye nọkhua, ke iye nọkhua, wẹ sẹ o, Osanobua ne ọ rhie agbọn ne ọ tan nuẹn o, mẹ hia gha dun na nuẹn o, ogho wa ko odẹ hia gha ma nuẹn o, wẹ sẹ iye nọkhua. Ẹhẹn, ọtẹn ima Enogie o, ọ bu khian o, Osas, Osas, ọ bu khian o, ọ bu khian o, ọmọ ọdiọn, ọ bu khian o, ẹhẹn, Ifianọ ye, ọ bu khian, Ugiagbe, a i vbe rre evbare, Erian, a i vbe rre evbare, Monday, Monday Ifianọ ye, ko ẹgbẹmwẹ, ko yọ, Osadeba mwẹ, Ebẹ, ọ bu khian o, ko yọ, Ifianọ ye, ọ bu khian, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ bu khian o, Ẹdọkpa yi, Koyọ, Akpitan yi, eo, ehe, ọmọ yi ẹfe, eo, Uzame, wa hia bokhian o, Harrison, ọ bokhian o, iye tu wa ya o, Koyọ, akhuẹ ghi vbe nọ, ẹtin Osanobua, akhuẹ ghi vbe nọ, wa vbe a de vbe ẹghẹ na khare o, iran Osanobua nọ deba ima ya fẹ o, eke ima rhirhi gha ye, agbọn gha ma ima o, ẹhẹn, ima miẹn ado gbanọ, Osanobua nọ gie obi ban gba o, ẹhẹn, wa hia khian owiẹ o, ọ vbe khian khuẹ, isẹ, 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 Ugiagbe, Koyọ Bright, Koyọ, isẹ, Isiaka, Koyọ o, ọ khian khuẹ o, Osaguwa rrọọ o, Osaguwa rrọọ o, bye bye, bye bye, bye bye, isẹ.